静かにして。あ、しゃった。 No, she's not. She only loyal to one guy. あれ、 Unfortunately, they're related. You know how I deal with this anime? I just pretend they're not related. To be honest, that's how I think about it. I just like, since she has blonde hair, I'm gonna pretend she's naturally blonde. She didn't dye her hair. So I just think of them as not related. You may say I'm in denial, but fuck you, man. That's the only way. That's the only way I can make this work. Maybe that's why I like Kudo like that. How is that spoiler? It's right there, bro. They even say it. That's my little sister. Obviously, she's gonna have natural black hair. とりあえずベッドから降りろ。Dude, she does that a lot. I used to do that too. I stopped doing that. Cause that's pretty rude. で、どういうつもりだ？話があるからちょっと来て。話だ？こんな時間にか？そう。すげえ眠いんだけどな、俺。明日じゃダメか？明日じゃダメ。今じゃないと。どうして？どうしても。はいはい、理由は言わない。主張も曲げない。どんだけわがままなんだよ、この女。女、うん、1年前も同じやり取りをした気がするな。ちょっと待ってて。なんだ霧野のやつ。これ見よがしに秘密コレクションの収納スペースを開けて。去年ならいざ知らず、今さらこれが何だっての。まさか今まで以上の危険アイテムを俺に見せようってんじゃねえだろうな。実はこれなんだけど。これっていつものオタグッズじゃねえか。というか、なんだその犯罪者を見るような目は。あ、電話。お、お。何？部屋の中のもの、勝手に触んないでよね。どこまで信用ないんだ俺は。Damn. いくら兄弟ったってプライバシーがあることくらい常識だ。そりゃあ妹の部屋をじっくり見る機会なんかねえし、ちょろっとは気になったりしますけどね。ほんの少しだけだ。間違っても隠し収納スペースを漁ろうとかそういう気はねえぞ。よし。あ、私がいない間何もしてない？してないって。ならいいけど。Wait a minute. Never mind. I was gonna say, I forgot there is two endings. I think the ending I'm going for is going to the anime route. There's more than two endings. Holy shit. Holy shit. She has four endings. And she has four plus endings if you count the other endings. I don't think I can get. I think I'm gonna try to unlock all the endings. I'm gonna unlock all the endings. It's short. I'm gonna unlock the first ending. Which is, it looks like it's gonna lead to the anime ending. Oh shit, I wasn't ready. Come on. お袋が言ってた通りだ。こいつ、いつもと雰囲気が違うよな。説明して。一体これは何なの？冗談はやめろって。この山のようなオタグッズは全部お前のだろうが。は？ちょっと言ってる意味が分かんないから日本語で喋って。それともマジで言ってんなら病院行った方がいいんだ。 It's canyon though. It's a canyon ending. You can't call it like that. お前が集めた宝物だろう。ったく寝ぼけてんじゃねえぞ。
そんな嘘で私が騙されると思う？騙してなんかねえよ。It's not my fault that Arthur chose that ending. He chose a safe ending. いい加減寒いから、その嘘やめてくれる？ He didn't want to get too controversial. てめえこそいい加減にしやがれ。俺が嘘つく理由がどこにあんだよ。それは。That's what Edo Menka Sensei. The siblings are not related this time. うるさい。とにかくこれ、全部アーターでしょ？とっとと持ってってよ。こいつ、本当何なの？どこまでわがままなの？大方、自分の部屋に隠し場所がないから、ここに隠してたんでしょ。Oh, fuck. Was I supposed to say something? お前、I don't remember. そんなことができるとマジ思ってんのか？何よ、まだしらばっくれる気？しょうがねえ。ここは茶番に付き合ってやるとするか。だいたい、この手のものをわざわざ妹の部屋に隠すか？もっとマシな場所ならいくらでもあるはずだろうが。私が知るかっての。だからこうしてあんたのこと呼んだんじゃん。それに京都土産もそれっぽいし。それっぽいってご当地メルルのことか？そう。だからこれらがあんたのものだって思ったわけ。いろいろとご託を並べてくれたが、結局は茶番だ。話にならないな。うっさい。とにかく全部あんたが悪い。I'll get that ending later, man. なんそりゃ。だって、あんたが京都から帰ってきてから、わけわかんないことばっかだし。さっきから黙って聞いてや勝手なこと言いやがって。わけわかんないのはおめえだろうが。な、何それ。You poured it? What? 霧野のやつ、あくまで自分のオタク趣味、親友と同じくらい大切だと宣言するほどの趣味を否定しようってのか。 I wanna go in chronological order, man. And besides, it's too complicated if I try to do the other endings. Cause everything's like, you don't understand. What I'm reading is like jumbled all over the place. So it's best to just go step by step by step by step. I can't just skip. It'll be too complicated. Because all the routes are kind of connected to each other. They got a lot of endings in this game.てめえがそのつもりならじっくり教えてやろうじゃねえか。 Yeah, there's nothing wrong. You're a fake visual novel player. Reading guides, I like to play it safe. まず、妹と恋しようと星屑ウィッチメルル、これを俺が見つけたのが全ての始まりだった。 Wow. You can't call a clown.Dang, you made me fucked up. I was gonna say, you can't call me a clown when you're a clown yourself. But I just realized I forgot a couple of words in that sentence. Please ignore what I just said. こっちは新妹対戦シスカリプス。ネット対戦で負けてばっかりいるからって、俺が無理やり対戦相手にさせられたんだよな。お前、これが原因で綾瀬とも喧嘩になった。そうだろ？おかげで俺は今でも綾瀬から犯罪者扱いなんだぞ。黒猫からもらっためちゃくちゃ分厚い設定資料集付き邪気眼小説。 Think. お前をモデルにしたキャラがひでえ目にあったってキレてただろう。あん時はどんだけ俺がお前と黒猫の板挟みでダメージ受けたと思ってやがる。かすいもに鬼パン、お前が買ってこいって言うから深夜0時の深夜販売に並んで終電逃した。 Hey, you think any of this stuff is real? I think some of this stuff is real. Right? Like sis excess, I think that's like kiss excess. Custom Imoto Oni Pansu, I think that's probably real, but they probably name it something else. They probably like change one word. 挙句、俺は板チャリで秋葉から帰ってきた。その上妹と並んで朝まで妹ゲーやらされたんだぞ。こうして振り返るとどれもろくでもない思い出ばっかりだな。そんな作り話で私を騙せると思って。騙すって何言ってんだ。いいか、何度でも言ってやるよ。お前はな、妹グッズに顔を押し付けて匂いを嗅ぎまくるくらい。God damn, smell him.
Oh, 妹が好きで好きでたまらないんだよ。それ全部あんたのことでしょ。下手、死ね。ドワッ、おい、 DVD とかフィギュアとか投げんな、壊れるだろう。知るか、こんなもの。あんた、ま、なんで避けないの。 Because they're gonna break, they're expensive。受け止めないと壊れるからだよ。やめろ、おふざけにしたってやりすぎだ。これは全部お前の宝物だろう。忘れたのか、星屑ウィッチメルルのこと。主役のメルルがメテオインパクトで親友を粉々にするシーン大好きだって言ってたじゃねえか。何その意味不明な展開、ありえなくないそれ。ねえ、キヨスケ really became an otaku。私がそんなもの好きなわけないじゃん。俺も最初はそう思ったよ。だってよ、実の妹が妹萌えのガチオタなんて信じたくねえよ普通。でもお前や黒猫沙織とかに付き合ううちに偏見なんてすぐに消えちまったんだよ。それもこれも全部お前のおかげで、お前のせいだろうが。私がありえないって。いや、お前のだから。絶対嘘、あんたのなんでしょ。本当にお前俺のだと思ってんの。当たり前じゃん。ああもう、どうすりゃ信じてくれんだよ。つうか、私の部屋にこんなもんが存在するなんてマジありえないんですけど。おい、オタクグッズ抱えてどうする気だよ。は？窓から捨てるに決まってんじゃん。バカ野郎！触らないで、変態！お前、自分が何しようとしてんのか分かってんのかよ。は？あんたのものでないなら、私がどう扱おうと勝手でしょ？Oh shit, really? な、何触ってんの？腕離してよ。お前、それを捨てるって意味分かってんのか。うっさい、この DVD やゲームが部屋に存在するなんてもう1秒も我慢できないの。捨てられたくないなら自分の部屋にしまっとけば。し、声がでかいって、親父とお袋に聞こえるだろう。あんたが悪いんでしょ。 Damn, she didn't want to wake up mom and dad. お前何言ってんだ。マジうざい、死んでよ。あのさ、お前さっきから必死になりすぎじゃないか。まるで俺の言うことを認めたくないみたいにさ。そっちだって何言ってんだ何言ってんだってバカの一つ覚えみたいに言ってんじゃん。お前が意味不明なことばかり言ってるからだろうが。それはこっちのセリフ。はあ、もっと早くあんたがシスコンだと分かってたらとっくに兄弟の縁切ってたのに。言いたい放題だな、おい。つうかあんたマジうざい、超うざい、半端なくうざい。頼むからこのキモいやつ持ってどっか消えてくんない。何？なんか言えばいいじゃん。私にムカついてんでしょ。別にムカついてねえよ。え？なあキノ、お前何焦ってんだよ。俺の言ってることが嘘なら無視するなり追い出すなりすればいいじゃないか。とにかくこのことはお父さんとお母さんに言うから。しょ、正気か。お前が妹グッズを捨てるなんて、マジありえねえ。はあ、こっちだってこんな変態が同じ屋根の下にいたなんてマジありえないんですけど。だからそれも俺のセリフだ。 Damn. Oh fuck, I fucked up. Uh-oh, you think that'll fuck up the thing? なあ、俺が修学旅行に行ってる間に何があったんだよ。Just in case. Oh, dude, I wasn't counting.
It's supposed to be yes, yes, don't say shit, yes, yes. I think I fucked up. It's okay. I think we're okay. Uh-oh. It's okay. Huh? なんであんたにそんなこと言わなきゃなんないの？これでもお前のことを心配してるんだよ。今までほったらかしにしてたくせに、今さら兄貴面？このセリフ、前に聞いたことあんな。Shut up, Paragon. Yo, it's difficult, bro. I gotta count how many times I say yes. It's hard. でも最近の俺は、ほったらかしどころか、ひたすらに妹に干渉しまくってんぞ。なんだろう、この妙な感じ。俺の記憶と今の霧の大事な何かが噛み合っていない気がする。I think we'll be okay. It's only one messed up. One messed up can't change the entire storyline, can it? I don't think the visual novel is that complex. なあ、もしお前が俺の質問に答えられたら、俺はこのまま警察署に出頭してやったっていい。だから話してみろ。God damn. 俺が修学旅行に行ってる間のことをよ。He said you can report me to the police. 分かった。そこまで言うなら教えてあげる。Man, Kyosuke is like going back to this visual novel, or I should say this anime. Kyosuke is like one of the realest main characters ever. He's so real. なんでこいつ手帳なんて取り出してんだ？7月11日は学校の後部活が終わってモデル事務所で打ち合わせして。Damn! July 11? I'm playing this game in this time period. It's almost July 11 here. Nice timing me. 12日、13日もほとんど同じ内容だった。学校の友達と遊んで部活をして仕事に行って。ひたすらその繰り返し。そりゃそうだ。だってあの手帳はモデル高坂桐乃の手帳であって、オタクとしての予定なんかは一切書かれていないんだから。おい、ちょっとその手帳貸せ。な、何すんの？返して。手帳の中身を朗読しろなんて言ってねえよ。俺はお前が覚えてることを聞いてんだ。それは。なあ、黒猫や沙織とは会ってなかったのか？Oh, shit, come on, Kinano. Alright, let's not mess up this one. あんた正気？猫と喋れるはずないじゃん。そりゃそうだろう。お前頭の中お花畑なんじゃねえの？あんたが言ったんじゃん。あのな、黒猫ってのはお前の友達のハンドルネームだよ。だいたい猫が喋るなんて、マジでそんな話すると思うか？それじゃ黒猫って何なの？私にそんな友達いないっつーの。とにかくさ、お願いだからまともな日本語を喋ってくんない？お前こそまともに会話してくれよ。はあ？私はいたってまともです。しらばくれんなよ。お前さっきから話をはぐらかしてばっかりじゃねえか。い、言いがかりはやめてよね。わかった、話を変えよう。じゃあ沙織はわかるだろう。あ、ほら、ござるござるの。は？ござる？私の知り合いに忍者とか侍とかいないし。はあ、お前冷静になれよ。この流れから侍の話になるわけねえだろ。うん、確かに。俺は今お前の友達の話をしてんだよ。分かってんだろ。 あんたの頭の中なんて知らないっての。いくら修学旅行で浮かれてきたからってひどくない？京都ボケもいい加減にしろっつうの。忍者か侍が見たければ渦政の映画村にでも行けば。ああ、そのまま帰ってこなくていいから。おい、キリノ。な、何？いきなり近寄んな。お前まさか本気で黒猫や沙織のことを忘れたわけじゃねえよな。全部冗談で言ってんだよな。
何度言えばわかんの？全部本気だってば。キリノ。あ、何？まさか、まさか、まさか。まさか。お袋は気のせいかもしれないと言ったが、冗談じゃねえぞ。キリノの様子は明らかにいつもと違う。とにかく冷静にならねえと。そうだ、ちょっとお前のノートパソコン貸せ。ちょ、何すんのよ。ん？スタンバイになってな。どういうことだ。とりあえず解除してっと。星屑ウィッチメルル始まるよ。相変わらずオタク全開の起動音だな。デスクトップも全面メルル一色だし。 Bruh, I wanna get that for my computer. あんた私のパソコンに何してんの。お前確か言ってたよな、パソコンシステムサウンドを自作の歌に変更するって。は？自作の歌？ああ、修学旅行に行く前俺に聞かせてきただろ。お前が自画自賛してた電波ソングだよ。電波とかわけわかんないし、いいから私のパソコンから離れてよ。これも俺が勝手にパソコンをメルル仕様にしたと思ってやがるな。まあそんなことはどうでもいい。とにかく何か手がかりを。あれ、メッセンジャーが立ち上がったままになってるな。ログは昨日、相手は黒猫と沙織か。だからそんなやつら知らないってば。でもほら、パソコンに履歴が残ってるぞ。でたらめでしょこいつ。マジで言ってやがる。I know, right? What the fuck? でもチャットの形跡を見る限りじゃ、昨日はコンタクトを取っていたらしいな。おっ、これって。いい加減にしろ、この変態。うわ。Did she low blow him? What was that sound effect? 股間が。Yeah. あ、ま。女子中学生がなんてとこを。パソコン返してよ。待て、こいつを見てくれ。この画像を見ればキリノもきっと。な、何これ。おまわりさん、この人変態です。 I'm going to jail. How am I going to jail, bro? I had my hands up this entire time. Kiyosuke had his hands up tooTouch his dick? I didn't touch it. What do you mean? いや、変態って、これはお前のしょ。Even これは。Even if I did touch his dick, Kyosuke is 18. Stand up. I can't stand up. If I stand up, don't worry about it, man. I have to. Oh shit! Wait a minute. 私の水着写真なんか見せて。どうする気なの？ What did he have this picture? なかなか健康的でいいんじゃねえか。それで褒めてるつもり？しまった！逆効果！妹の水着写真を他ならぬ張本人に見せつけて喜ぶなんて。いい趣味してるじゃない。誤解だ。俺はシスシスの画面を見せようとしただけだ。は？シスシス？正確にはシスターシスターシスコンラブストーリーってゲームなんだ。Damn it, Kiyosuke。 こんなド変態。 Damn, the screen went blueDid I get banned in it because I messed up one time? God damn it, bro! This game is harsh! メルルをキモいと言って受け取らなかったこと、大事にしてたオタグッズを簡単に捨てようとしたこと。It's over, boys. I have to restart the game. This is it. それに、あんなに仲の良かった黒猫やサオリのことを忘れてるなんて。
しかし一方で家とか学校とかの記憶は問題なく残っている。I didn't get bad anime. Come on. I'm joking. I think we're still good. I hope. I really hope so. そしてもちろん、俺は俺だと。あ、つまり、高坂家の長男だということくらいは覚えているようだ。要するに、今のこいつは、オタク関連の記憶だけすっぽり抜けてるってことか。は？いや、つまり、記憶喪失の一種ってことじゃね。何くだらないこと言ってんの？もういい、出てけ！ Then get out. 勝手に呼び出しておいて、いきなり追い出しやがって。しかし、オタク関連の記憶だけなくなるなんて、ずいぶん器用な記憶喪失もあったもんだ。別にそれが困ったこととは思わない。だってよ、それで俺に不都合なことがあるか？そもそも俺の平穏な生活がぶっ壊されたのだって、もともとは妹のオタク趣味のせいだし、なくなっちまえば全部1年前と同じってことだ。でも、キリノが自分たちを忘れたと知ったら、黒猫やサオリはどう思うかな。Damn, Kyosuke is too nice. なんだかんだ言って、仲良くやってたキリノが、今じゃオタクを毛嫌いする普通の女子中学生だもんな。今までみたいなじゃれ合いじゃなく、マジに嫌悪感を込めて、キモッとか言われたら、黒猫のやつなんか、マジ泣きするんじゃねえか？それに、俺とキリノの関係も、1年前に逆戻りだ。Dang. It says from that line.I think he still low-key cares about Kuroneko. I don't know what timeline this is. And the timeline that he went out Kuroneko in the anime. But I think it's before they went out. Maybe. I don't remember if they went out before or after Kirino came back from America. オタクにまつわるキリノの記憶。その中にある俺との思い出もなくなっちまった。But it proved that he still low-key cared about her. They went out after?After she went to, came back from America? Okay. So he still kind of cared about her, but he never went out with her in this timeline. Mattaku. Mendokusei koto ni nari agatte. Oh, she kissed him before Kirino came back. Okay, that's one. That's why his feelings for Kuroneko is a little bit stronger. Ore ga dou ni ka suru shika ne ka.言っとくが、あくまで黒猫やサオリのためであって、俺が寂しいからじゃねえぞ。なあ、キリノ、聞いてるか？つまりお前はこう思ってるわけだよな。俺が言ってることは全部嘘。お前の部屋のオタグッズも、パソコンの中身も、全部俺が仕組んだことだって。だけどよ、もし俺の言ってることが全部本当だったとしたら、お前どうすんだ？言っとくけどな、お前のオタク趣味は親父もおふくろも了承済みだ。なんなら確認してみろよ。ようやく出てきたか。私の知らないことを私のことだって言われるのはすっきりしない。まそりゃそうだろうな。俺だってある日突然お前の趣味は BL ゲームなんだとか言われたら全力で否定するもんな。Well, you gotta bring up BL, man. You could have said, you could have given a different analogy. むしろ記憶が失われたことを神に感謝するね。でも、あんたの話を聞くうちに、なんだかモヤモヤしてきて、自分がよくわからなくなる。無理もないな。何わかったようなこと言ってんの？全部あんたのせいなんだから、なんとかして。任せろ。何をどうすればいいか、俺にはすでに分かっている。キリノ、今すぐ病院に行こうぜ。なんで剣だよ！
Damn, she keep kicking him in. あんたの頭の中を見てもらったら。いや、記憶喪失って言ったら普通は病院連れてくだろう。私はまだ記憶喪失なんて認めてない。でもあんたがしつこいからどうにかさせてやろうって言ってんじゃん。そんな横暴っぷりじゃ友達なくすぞ。せめて俺の前だけにしておけな。友達いない人に言われたくないし。いるから、友達ちゃんといるから。 Dang, you feel so strong about that. That got to him. 相変わらず傲岸不遜でムカつく妹だが、黒猫と沙織のためだ。ここはぐっと我慢しよう。俺は嫌がる霧の羽がいじめにして、本当はこんなことをしたくなかったんだが、病院に連れてった。もちろん親父にも付き添ってもらったさ。霧野が頭を打ったから念のために病院に行かせるという名目でだ。そして検査の結果は白。つまり肉体的にヤバいところはなし、一時的なものじゃないかとご丁寧にコメントももらったってわけだ。ん？霧野はほら見たことかと毒づいてはいたが、不安が解消されたわけじゃない。むしろこんな状況でどうやったら記憶が取り戻せるか、その不安だけが胸の中に染みていった。悪夢のような一夜が過ぎて、俺は学校からの帰路でさえ霧野のことで頭を悩ませていた。 OK。 ようちゃん、今日ちゃん、聞いてる？ I gotta make sure when I'm mad at the guide. I don't wanna mess up like last time. 悪い、ちょっと別のこと考えてたわ。で、何の話だっけ？もう、弟のことだよ。ああ、ロックがどうかしたのか？昨日、お土産を渡そうと部屋に行ったらね、私の顔を見て、お前なんて知らないぜって言うの。え、まさか、忘れられてたのか？ううん、違うの。俺は天涯孤独なロックスター、今も昔もたった一人で生きてきたのさ、とか言ってね。あいつまた何かに影響されたんだな。でもちょっとびっくりしたよ。まあシャレで済んでよかったじゃねえか。マジにシャレになんねえのはうちの妹だ。ああ、くそ、霧野のことが頭から離れねえ。どうしたの、京ちゃん、なんか元気ないよ。いや、別になんでもねえよ。そっか、ならいいんだけど。とか言いつつ、京ちゃんが喋ってくれるまで待つねみたいな目で見やがって。でもさ、冗談って分かってても他人行儀はちょっと悲しいよね。 Fuck. Wait a minute. Let me save that. I need that. Is they gonna give it to me or do I have to discover it?Oh, it's not gonna give it to me. I gotta discover it. No way. それじゃあ私はここで。今日ちゃん、また明日ね。Shit. I gotta figure out how to play now. Okay. でもさ。Okay. What's square? What's this?What is this? Treated as a stranger? What? It's not giving me that! Wait a minute. I need this! How do I get it? Ah, それじゃあ私はここで。キョウちゃん、また明日ね。
Let me try one more time. You think I really did fucked up? It's alright if I fucked up. No! What the fuck? Come on, man! Oh my god! Don't fucking tell me! I need this to progress! You know what? Fuck it. How about that? I think I'm going to give it to me later. Let's not get too hung up on it. No!昨日キリノが俺に向けた視線は1年前と同じまさに他人だった。そりゃそうだ。オタクに関することがなかったなら俺とあいつは他人も同然だったんだから。チッ、なんだかしんねえけどムカつく。 I didn't read the manual. Do PSP games even give manuals? 嫌われる分には構わないけど、この1年間の苦労を白紙にされるのは納得できねえ。それに好感度をマイナス100よりもマイナス50の方がまだマシだもんな。こうなったら是が非でもキリノの記憶を取り戻してやる。 There you go! I do got it! Alright, I was scared for a minute. I need that. ただいま。 That was so scary. I thought I had to start over, to be honest.なあ、聞いてもらいたいことがあるんだけど。I wonder how you do the highlight stuff though. I press every button. おい、無視すんな。何？変態は話しかけるなって言ったはずだけど。てめえがした人生相談だろうが。ふん、今さらあんたに期待なんかしてない。あ、そう。けどな、途中で投げ出すつもりはないぜ、俺は。俺は。とにかく、ここでその話はやめてよね。お母さんに聞かれるじゃん。わかった。じゃあお前の部屋でいいか。妙な真似したらどうなるか、分かってんでしょうね。で、何を聞かせようってわけ？ああ。これを聞いたらお前の記憶が戻るかもしれないって思ってな。あんたが録音した変な音じゃないでしょうね。なわけあるか。What? か、変な音ってどんな音だよ。 I'm fucking confused. Oh my god. It's...This guy fucking sucks! I don't know what to do now! Wait a minute! Did I use this already? I don't remember. Fuck! What happens if I ignore it? What, that's the obvious answer? Wait a minute.The guy told me to use, so the reason I'm freaking out. The guy told me to use laptop, dip a song, and then two-shot dialogue. But here's the thing, we did laptop, two-shot dialogue, we skipped dip a song. You think it was a typo, and then they didn't do it in order? And I'm supposed to use the ore treated as a stranger next. That's what I'm supposed to use, that's why I needed that one.But then Dempa songs came up. Man, this shit. You think I really fucked up? The one thing? I messed up one time and it changed the timeline forever? This is hard. I don't know what section I'm on. Let me see.I'm gonna use it. I think the guy's fucked up. So I'm gonna use it. Maybe the guy is a typo.
Fuck it, right? Famous last words. そんなこと聞く？これだから変態は。何を想像したんだお前は。I'm not getting positive feedback from Kirino, but Kirino, for the record, always call you a hentai, so I think this is normal. この音楽プレイヤーの中に入ってる。I gotta use my best judgment to see if I get this right. 変なもん聞かせたら容赦しないから。落ち着けって。聞くぐらいじゃ死にゃしねえよ。よし、再生。ポチッとな。マジ無理。早えよ、まだイントロだろ。こんなの5秒聞いたら脳が腐るから。何なのこの変な歌。お前が作った曲だろうが。Oh my god. Wait, I'm not ready. はあ、私が作った曲。そんな嘘つくためにこんなくだらないもん用意して何が面白いの。面白いとか面白くないとかじゃねえ。俺は本当のことを言ってるだけだ。説得力ないから。俺を信じろって。じゃあこれは私が作ったってこと。はあ、ようやく信じてくれたか。そんなわけないじゃん。歌だってお前の声だっただろ。そこはどう説明すんだよ。確かこういうのってさ、パソコンで編集とか合成とかできるんじゃなかったっけ。詐欺師とか誘拐犯がよく使う手らしいじゃん。お前マジで言ってんの。俺がそんなスキル持ってるはずないじゃん。だってさ、オタクってそういうの得意そうじゃん。オタクにだっていろいろなやつがいるんだよ。つか俺がオタクだぞ。うわ、今さらオタクじゃないって。手遅れだっつうの。俺がオタクだったら全国津々浦々ガチオタの皆様に申し訳ねえ。そもそも俺は自分のパソコン持ってねえんだぞ。どうやってこんな音源を作れるって言うんだよ。そんなの私が知るわけないじゃん。っていうかさ、本気で私がこんな曲作ったって言ってんの。だとしたらマジ引くんですけど。俺はそのコメントにドン引きだっての。は？何？私間違ってること言った？開きな女。言っとくけど俺はマジで嘘ついてねえからな。誓ってもいい。じゃあ嘘だったら死んでよ。別に構わねえよ。それでお前の記憶戻るなら。うわ、言葉だけなら何度だって言えるじゃん。 Did she smile?とにかく、私はあんな曲作った覚えないから。いい加減思い出してくれよ。確かに記憶にあるはずなんだ。お前はこの歌がすげえ気に入ってたんだよ。あんたこそ、もういい加減にしてくんない？どんだけ否定しても、しつこく食い下がってきてさ。あれじゃまるで洗脳されてるみたいじゃん。洗脳ってお前。Okay, I think we're okay. Maybe this guy isn't messed up. Maybe I just lost track. もういい加減にしろっつうの。お前こそいい加減に思い出せって。っていうかさ、冷静に考えれば、キモオタ趣味だけ忘れるとかありえなくない？は？そもそも美目秀麗にして文武両道、日本で今最も輝いている中学生といっても何ら過言じゃないかなって。私がキモオタ趣味に走るっていう設定がそもそもどうかしてるじゃん。どうかしてるのはお前の頭だ。よく息継ぎ必要なほど自分をよいしょできるな。だって全部本当のことでしょ。確かに。そう、つまり全部あんたの自作自演なの。ほら、さっさと正直に吐きなさい。今ならこの家から出ていくだけで許してあげるから。全然許してないじゃん。自作自演でもね。疑うなら親父に聞いてみろ。
そんなの無理だって。いいからもう出てってよ。結局昨日と同じオチかよ。しかし困ったことになったぞ。今んとこ霧野の中の俺は度を越したシスコンで変態のキモオタ野郎だもんな。まあ逆にここまで来れば何も怖くないか。どっかのシスコンと違って俺は妹が大嫌いだし、嫌われたって何の問題もない。 What's funny is he is a Siscon。 はあ、やれやれ、どうしたものやら。あれから数日、しばらく様子を見守ったものの、キリノが記憶を取り戻す気配はこれっぽっちもなかった。そろそろなんか作戦立てねえとな。はい、京介入るぞ。 Oh fuck、 お父さん、お親父？ He's gonna beat that ass again, isn't he? 最近キリノの様子がおかしいようだが、お前何か知ってるか？もしかしてキリノの記憶喪失に気づいたのか？まあ最近他人行儀だなとは思うけど。そうか。なんで俺に聞くんだ？お前に聞けばわかると思ったからだ。え？霧野のことはお前に任せている。なんだよ、随分と信用されたもんだな。お前は霧野の兄だろ。Yeah. Whoa. ところで京介、これは読んだか？ん？この文庫はマイシティ、キリノが以前書いた小説だそうだ。これが世に出るまでにかなりの騒動があった。黒猫と一緒に編集部まで乗り込んだんだよな。キリノから聞いたんだが、去年の暮れ頃に書いていたものらしいな。ああ。正直本の良し悪しについては俺には分からん。だがこれを書いている頃のキリノは前にも増して充実した毎日を送っているように見えた。確かお前とキリノが一緒にいるのを見かけるようになったのも同じ頃だったな。だが今のキリノは違う。どこか自信なさげで自分を見失っているようにも感じられる。キリノ、お前どうしてここに？廊下にいたら話聞こえたから。それで何か言いたいことでもあるのか？私は自分を見失ってなんかない。本当か？本当なのかと聞いた。They got boss music. That's sick. お父さん、私いつも通りでしょ。おかしいところなんかないよね。言うまでもない。そんなセリフを俺に言うということが、お前が自分を見失っているという何よりの証拠だ。最近のお前は無理をしているように見える。そうかもな。キリノは無理をしてる。あんたまで余計なこと言わないでよ。私は無理なんてしてない。ならなぜ目を見て話さない？でも何か悩みがあるのだろう。そんなこと俺にも話せないことなのか？親父。なんだ京介。キリノの悩みは俺が何とかするよ。だから安心してくれ。
あ？あんたなんかに。そうか。では任せる。え？おやじ。お父さん？何言ってんの？京介はこの1年間、家族の誰よりもお前のことを気にかけていた。俺にはできないやり方で妹を守ってきた。それはお前がよく知っているはずだ。そんなの。俺は桐野のことを京介に任せると決めた。それだけだ。あんたが私を守ってくれてたってマジ？さあな。俺はいつだって自分のやりたいようにやってきただけだ。Damn. 親父の信頼に応えないとな。 Dad trusts Kyosuke a lot. You better not betray that trust. それにしてもこの桐野が書いた本。 I didn't even know Kirino wrote a book. You want Kyosuke to be your onisama? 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 I still have to watch Magical High School. I'm gonna watch it in August. I'm gonna take like a... Yeah, I'm gonna watch it in August.お兄様、ひょっとしてこれを使えば。ふん。Oh yeah, ISA calling him お兄様 too. No wait, she calling お兄さん right? I don't think she said お兄様。She said son, which is kind of weird to me. お兄さん。I guess that's not weird. That's pretty normal.おい、待て、桐野。何？ Oh, the same voice actress. Yeah. お前に読んでもらいたい本があるんだ。今回は変なもんじゃない。本当だ。信じてくれ。What? Kyosuke is the same voice actor as the Onisama in Magical High School?I didn't know that. I thought his voice was extremely deep. Or that's what I thought, remember. I don't know. Yeah. Damn, for real. That's cool.信用するはずなくない？今までの自分がやったことを思い返してみれば。頼むよ。そこまで言うなら読んであげる。でもこれで最後だから。Damn, I'm conflicted. I wonder if I should keep going or not. I feel like I'm extremely close to the ending. I'm gonna keep going.おう、じっくり読んでくれ。 This route is extremely short. There's a lot of stuff is missing from the anime. He haven't moved out yet. I don't know the reason why he moved out. Maybe they're saving it for the other routes. There's a lot of stuff missing. This is normal ending though, so I don't know how it goes. Kirino has four... No, she has five plus endings. This takes place before season two.I didn't look up if I got the right game. I hope this is the game where they have like quote unquote true ending. You don't think this is canon? Alright. Cause it's missing a lot of stuff. It's kind of throwing me off a little bit, I'm gonna be honest. どうだ？何か思い出さないか？ This is just the same timeline as season one. Okay. これって… It happens after she came back. Yeah, from America. That's Kirino's secret diary. The light novel.
って妹になんて小説読ませようとしてんのよ。はい、ってしまった。これはしかもタイトルがちょっぴりあれなメガネっ子の秘密、趣味丸出しだっつーの。おい、この変態メガネマニア、地味この気。 There's two games. I remember the happy one you told me about. It has a cover of the beach outfits, but that's all I saw. This is a continuation story from this. ちょっと待て、一つだけ納得できないもんが混じってるから。 Wait a minute, what she call me? What the fuck? Hey, she's talking about Minami-chan, whatever her name is. Hey, fuck you, Kino. She's not plain. She's sweet. Nah, she's pretty plain.He got the wrong book. It's gonna be the right one. Nani, これ My City? My City? ほら、別に普通の本だろ。I think I could finish this. I could finish this route this stream. I'm gonna try to finish it this stream. まあ、見かけだけはね。でもどうだか。やっぱり、この本のことも覚えてないか。まあ、内容は女子中学生向けの話だけど、キリノの妹オタクが講じて書いたもんだからな。キモいオタク小説なんじゃないでしょうね。いや、中身も普通だって。女子中学生が書いたラノベなんだぜ。ほら、帯にも書いてあるんだろう。現役女子中学生作家が放つ感涙の純愛ストーリーって。ふーん、嘘くさ。でもまあ、これなら読んであげてもいいか。そして30分後、めっちゃ感動してる。いや、でもそりゃそうか。何せ自分が感動するように書いたんだから。書いたのが他人だと思い込んでるからこそ、余計に感情移入できるのかもしれないな。どうだ、それ面白いか。まあじゃない。いや、今さら祝っても感動したのバレバレだから。で、これがどうしたって。実はこれを書いた中学生ってな、お前のことなんだ。嘘、私が。なあ、思い出せよ。お前、これ作るために超必死だったじゃねえか。必死？私は。でも私、渋谷のホテルなんて泊まったことないし、こんなにリアルに書けるわけないじゃん。何言ってんだ。イブに俺と一緒に入ったろ、渋谷のラブホー。ガッデミ、キヨスケ。はあ？しまった。あんた、私とあんたどういう関係だったわけ。釈明をさせてくれ。嘘、そんなの絶対嘘。このド変態、どっか行け。キヨスケ、メン。3連休の最終日、今日の目覚めもまた最悪だった。 Let's see where we're at. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
I have 9 more choices. I think this is a good stopping point. I'll stop right here. Okay, this is pretty good. I'm not gonna lie. I know I messed up one time, but I think we'll be okay. Everything is going according to plan so far. I am a little bit nervous. I hope I don't get the other ending. There's like 5 fucking endings, dude, on regular Kirino. And there's like 4 routes of Kirino. There's so many routes, but they seem to be pretty short. There are so many routes of Kirino. I wonder if I got the right game. I think I did. You just gotta unlock it. So with that, I'll just call it end. Gotta make sure I save to